Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Taamatullu ingerlarujoq. Nå, pulaartoqassaagut. Taanna ulla eqqaasara. Kina. Ja. Tikilluaritsi aallakaatitsinerit ullumikkut pingajuannut arnat aallakaatinneqassapput, tassani unammissapput KTVI Kangaamiut unammissallugu GSS hold 2. Kampi aallartissaaq. sisamat qaangilaarnerani. Immikkut GSS-imi maluginiagassaqarpa? Nummer 9, Anna Maria Vang Møller. Ippassaq unammisunut aamma anaasillualaavittarpoq. Ja, inuusuttartut una kivitsisartoq nummer 2, Irina. Taanna, ja, CF-70-iminngaanneerpoq, inuusuttuaqqani aamma nuna kusanarlugu angalasarnikuuvoq. Tassa tunioraalluartarpoq, arsamik ingerlatitseqqilluartarpoq. Miti aamma Kreutzmann AaVI-mi arsartartueqataanikuuvoq. Ja. Taava nutaaqaalukkami Pakkutaq aamma PVN-imi ilaasarnikuuvoq nummer 8. Taava KTV arnartai tassani maluginiassaasinnaasut arlaqarput. Marianne Kreutzmann kivitsisartuat nuna kusanarlugu aamma angalasarnikuureerpoq. Nummer 6. Aamma, ja. Nukannguaq Egede. Inuusuttoq taanna, ja. Ja. Malia Lyberth nummer 7 aamma taanna ukiorpassuarni volleyballittartuuvoq aamma nummer 4. Aviaaja. Uku inuusuttuat assut pikkoripput aamma taanna nummer 10. Kingullertigut arsarluaqattaarpoq Karla Agnete Rosing aamma taanna maluginiarluarsinnaavarput. Massakkut KTVI-p unammisaqattaarnerminni ajugaasaqattaarnikuupput. Siullermik unammisimavaa I-69 3-0-imik ajugaaffigisimallugu. Unammineq aappaanni 3-0-imik ajugaasimapput AVS. Unamminerit pingajuanni KTV AVI-mut unammigami aamma 3-0-imik ajugaasimapput. Ullaaq aamma unammipput 3-1-imik GSS-imut ajorsarlutik. Massakkut anguniunnerni unamminerat kingulliugallartoq. Ja. Taamatut arnat GSS 2. Siulleq unammisaat 0-3-mik ajorsarsimapput. Maannamut pointeqanngillat, immaqa naatsumik taama oqaatigalugu. Taava aappassaani unamminermini Aasiammiunut aamma ajorsarsimapput 0-3. Taava I-69-imut unammigamik 0-3 ajorsarsimapput. Massakkut pissanganarpoq qanoq sanersut, kampit kingulliit aamma unammeqqittussaapput. Pointimikkut ima inissisimapput: GSS 2, 0 point. Taava KTVI maannamut 6 point. Ja. Tassa KTVI una ajugaaniartussaassavaa inissinniunnermi nummer 2-ussagunik. Taava unnugu unammisussat GSS 1 pointeqatigigamikku. Tassa unnummut unammisussat maannakkullu una unammineq isumalerujussuupput. Aalipaara aperiartorakku qanoq inissittoqapajaarnersoq maannamut. Massa eqqaavaa soorlugooq satsinik kisitsinermik aamma kisitsinissaq qanilligaluttuinnartoq. Ja. Iluamik toqqaannaq oqartoqarsinnaanngilaq kikkut qassimik inisseqqagallarnersut. Satsit apeqqutaalertussaassagamik aamma ullaaq taanna Aalipaaqqap eqqaasaa tassa taamaappasippoq. Pointitigut naligiippat taava satsit apeqqutaalertussaassagamik. Suu. Ja. Taamaammat uani unamminissami unammineq aallartittussaq KTVI pissanganassaaq qanoq inississanersoq. Taavalu unnummut oqarputit GSS 1. Aasiaat Volleyball unammissavaa uani kampi tulliuttumi. GSS 1 arfinilinnik pointeqarpoq, Aasiaat 2. Kisianni tassa Aasiammiut AaVI-lu marlunnik pointeqaramik. Tassa unamminerit kingulliuttut isumaqangaatsiarput. GSS 2-kkut ajugaassagunik uani unamminermi aamma pointeqalissapput marlunnik. Taamaasillutik 2 pointeqasut pingasunngussallutik. Taava 6 pointeqasut marluk, 8 pointeqasut I-69-ikkut. Tassa I-69-ikkut maannamut nummer 1-iugallarput. Okay. Pissanganaq. Taava tassa I-69-ikkut unamminissat tassa tamakkerpaat. Ja. Anguniunnermut. Suu, tassa. Semifinalimut. Ja. Tassa maannakkut tallimariat unammereerlutik pointimikku siuaqqagallarput, arfineq-pingasoqaqqapput. Ja. Pointinik. Tamanna pissanganassaqaaq. Ja. Qanoq inissisimanersut. Ja. Uani takusinnaavarsi GSS 2 sungiusaasuat svenskit. Immaqa opstillingi eqqartorpaat qanoq ateqarnerpoq. Claudi Høberg. Pissanganarpoq arsaat kikkut atoqqaarniarnerai. Taava KTVI-mi arnat sungiusaasoruat Miki Willumsen. Tassani aamma qanoq inissitsissanerlutik aamma eqqartorpasippaat. Aammalu immaqa suut piareersimaffigissanerlugit unamminermi uani pisussami. Ilimanarpoq KTVI sukataarnissaa aamma. Ja. Taamatut anguniunnermi pissanganartumik naligiiffiusussami pointitigut eqqarsaatigalugu. Ja. Tassa KTVI una ajugaassagaluaruni. Tassa satsi isumaqartussaagamik, sapinngisamik immaqa 3-0-erniutigissapput. Satsinik kisitsisoqarnissaa eqqartorneqalissaguni 3-0, 3-0 isumalerujussuuvoq. Ja, tassa unammisussat aallartilluinnalerput. Massakkut aamma dommeri misissorpaa allagartaarannguaq tunniunneqarnikoq. Kisitsisinik allaqqasoqartarami, taava isersimasussat kikkut tassani nalunaarsuiffimmi allaqqasarlutik. Taamatullu aamma illuatungaani unammisussat aamma. Uani takusinnaasarput GSS 2 aallartittussanngorsimavoq. Aallartittuusallunilu Irina Danielsen. Tassa GSS 2 kivitsisartua, immaqa hæveriat. Isiginnaarluarisi. KTVI-minngaanniit Pipaluk Kreutzmann. Aatsaannguaq patilluarmagu taamaasilluni tiguneqaraluarluni kisianni arsaq avataani. Unammiffiup avataani pigami. Taamaallu KTVI ataaseraarluni massakkut siuarallarpoq. Tassa. Anisutut. Ja. Taamaasilluni GSS 2 massakkut aallartitsisorilerpaat. Mette Kreutzmann. Dommeri sulisikkanngimmat taamaasillutik Maaliap arsaq unitsiinnarpaa. Siggarseeqqaartussaagamik. Suu. Mette Kreutzmann. AVI-mi unammeqataasarnikuuvoq. Nitsinut taamaasilluni KTVI marloraarpoq. Aallartitsisuussaaq nummer 10. Karla Agnete Rosing. Aamma Karla Agnete aamma arsarlualaavittaqattaarpoq. Maluginiakkami ilagivaat uani unammersuarnermi. Ja. Patitsillaqqissukasiorpasippoq. Ja. Sippoq aamma. KTV arsaq 3 meteriminngaanniit patillugu illuaneraat takinaarlugu taamaasilluni unammiffiup avataanut pimmat GSS massakkut pointinnappoq. Taamaalilluni unammisut naligiilerlutik aallartitsisoralugulu Natuk Berthelsen. 3 meter, Kreutzmann. Qanoruna atsi. Anna Maria, ja, nummer 9. Meetimut sakkortuumik passitaa. Siualuarlugu qilaamut attuummat. GSS 2 pointimik pissarsivoq. 3-2. Aallartitsissaaq Natuk. Patsitaa blokeeraatsorsimammassuk arsaq ingerlateqqinneqarpoq. Ja. Aamma nitsinnut inuuttuulaarluni. 3-3 naligiileqqipput. Smiitip arsap patitaa illuanoriaraluarlugu nitsinnut apormat taamaasilluni Pipaluk KTVI aallartitsisuulerpoq. Aammalu taanna aallartitaa unammiffiup iluani nakkummat pointinnassutigalugu. Taamaasillutik KTVI sisamaraarlutik siuarput. GSS 2 pingasoraarput. Tassa GSS-imi nummer 9, Anna Maria Wang Møller, massakkut arriillisinerani takusinnaavarput patissinerigaluaq nitsinut apormat. Nitsinut tummat. Taamaasilluni KTVI aallartitseqqilluni. Ui, akunnattoorluni arsaq. Iluatseriaraluakkani iluatsinngitsoormagu taamaasilluni KTVI pointimik pissarseqqipput, aallartitsissaaq Pipaluk Kreutzmann. Johannannguaq akunnattoorami tassani. Libero inersilaarlugu. Saavikkani iluatsippaa, taamaasilluni 7-3. GSS hold 2-isa sungiusaasuat unikkallarnissamut piumasaqarmat, taamaalilluni 30 sekundit periarfissaqarput. Tassa KTV oqaluulluarpalunnermigut imminut paatsooqatigiinnerat akuttupput. Ja. Malinnaqaaq oqaloqatigilluartartut. Aamma arsat natermut tulivissut taakku angumeripallattaramikkit taamaasillutik aamma arsarluartaqaraat. Ja. Aallartitseqqissaaq Pipaluk Kreutzmann, 7-3 KTV-imut. Nitsinerinnarlugu. 4-7 massakkut aallartitsissaaq Ivalu, taanna aamma ukiorpassuarni volleyballtareersimavoq. GSS hold 1-imi angajua Kulunnguaq. Assa! Nukannguaq tassa patitsillaqqikkamik tunisikkaangami. Assa atorluartarpaa taama. Tunguanut aamma taamatut nummer 10. Karla Agnete aamma patilluavillugu torrassupaallu arsaq iserpoq. Ja. Arriillisinnaaneq takusinnaavarput Maria naatsumik tunineqarnermini taamaasillugu aamma teqeqqumik inissilluavillugu. Arsaq pointimik pinnapput, taamaasilluni KTV arfineq-pingasoraartut GSS 2 sisamaraaqasoq. Assa. Nukannguaq assut patitsillaqqippoq. 9-4. Tassa unamminerni pulleriiaani aamma toqqarneqallattaarpoq arsarluartutut, unammilluartutut. Tassa aamma takuneqarsinnaagami volleyballimik unamminermi piginnaasaqarluartoq. Assut aalalluarput KTV-ermiut, aamma taamatut pateqqippaa sassip tungaanut. Mette angumerigaluarlugu arsaq paani avataanut tummat 10-4. Aallartitsissaaq Aviaja. Malia, ai, anilaarpasippoq. Inissinnera kusanaraluaq. Arsaq paani avataanut uani. Ja. Taamaasilluni. Anna Maria aallartitsissaaq 5-10. Anna Maria. Patitani aallartitani aamma takinaarlugu taamaasilluni unammiffiup avataanut tuppoq. KTVI aallartitserivaat Nukannguaq Egede. Nummer. Arsaq uteqattaarpoq. Ai! Ja, tassa arsaq patitsilluaraavittaramik KTVI-mi arsartartut unammisartut. Taamaasillutik unammisartut taakku sakkortoortai siaruartiusaqqaarput qanoq oqartarnerput. Imminnut qaninnatik inissisimagamik taamaammat saassussisaqattaarpoq taamatut. Sakkukitsumik. Illuanooriakkani iluatsinngitsooramiuk. KTV pissarseqqippoq. GSS hold 2 sungiusaasua aamma unikkallarnissamut kissaateqaqqippoq. Tassa maannakkut UNASATSI unikkallaqqissinnaanngilaq, marloriarneq unikkallarneq kissaata, marloriaannaq pisinnaammata holdimut. Immaqa kinguaqqallualaarnertik taanna matorusullugu arsaattunik unikkallarnissaanut. Aamma siuliani timeoutermata Pipaluk saaveqattaarpoq. Taamaasillugu aamma Pipaluk aallarteqqikkamik saavikkani iluatsinngitsoorlugu. Taava uani aamma takussavarput qanoq ittoqassanersoq. Iluaqutaasarami taamatut timeoutilaarluni. Ja. Unammisat pointinik pissarsisaqattaaleraangata. Arsaattumut paarlaaniarput. Mette anillattussanngorpoq, taava iserluni nummer 7. Arnannguaq Thiesen. Thiesen. Taasa. Ja. Thiesen. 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 Assut. Ja. Arnannguaq nummer 7. Aallartitsissaaq Nukannguaq. Ai, aamma mitsineruinnarlugu. Aamma iseqqaartuulluni taamatut arsamik tunineqarluni aamma kissanniaqqaalaartartussaagami. Massakkut aamma Nukannguaq Egede aallartitseqqilerpoq. Malia patitaa inissilluarlugu inorsilaarlugu. Sassimut nummer 9. Attoraluarpaa arsarlanimmat KTVI 15-5. Aallartitsivoq Nukannguaq. Assut saavii tiguiminaatsippaat. Ja. Tassa smasheraluaruniluunniit, saaveraluaruniluunniit, saaveraluaruniluunniit taamatut sakkortuumik patitsisarneq malunnarpoq takuneqarsinnaalluni, tusaaneqarsinnaalluni. Aamma aalassaqaqigami. Suu. Inissilluavillugu teqeqqumut. Nuanni arriillisinnaarneq takusinnaavarput Maaliap patitaa. Angumerisassaanngitsumut. 17-15 suli aallartitsisuuvoq Nukannguaq. Millap arsaq tigusaagaluaq iluatsinngimmat taamaasilluta aamma KTV 18-eraarluni siuarpoq. GSS 2 tallimaraarpoq. GSS hold 2 iluatsitsineq ajulerput uku arsaq kingulliit taama nitsinut, nitsit qaangerneq ajulertoorpaat. Ja. 19-5. Paarlaasussanngorpoq Maalia anilluni inuusuttuarannguup pasittup aamma isertillugu. Aamma. Taanna. Ja. Nummer qassiuna, nummer 9. Nassiaq Larsen. Taamatut soorlu saavertoqarnerani tallit qanoq aalatiginersut apeqqutaasartorujussuupput, aalaatigalutik tigusigaangamik taava arsaq aamma allamut pisinnaasarami. Aamma apeqqutaasorujussuuvoq qanoq tassanngaannarnersoq immaqaluunniit eqqissilluni arsaq tigunerlugu. Ja, massakkut aallartitsissaaq nummer 10. Juaannannguaq, aatsaannguaq takuarput, Ivalu nummer 4 anisoq, nummer 3 iserluni Heidi. Tassa Juaannannguup qatanngutaa. Nukannguamut tunuanut assartuaavik Juaannannguup iluatsitaa. Nuannaarsuataarput. 7-19 aallartitsissaaq. Suli Juaannannguaq nummer 10. Soo oqaqaa nuannaarput. Ja. Taamaasillutik GSS 2 pointinik arfineq-marlunnik aamma pissarsipput. Ja, aamma paarlaaqqipput. Nummer 8 isertussanngorpoq Pakkutaq paarlallugu Natuk. Sungiusaasuat allannguingaatsiarpoq, arsaattut tulleriisillugit pingasut taarserpai. Pissanganaq qanoq sunniuteqassanersoq. Ja. Nassiap patitaraluaq nitsinuuinnarmat taamaasillutik GSS arfineq-pingasoraarput, aallartitsissaaq Juaannannguaq Lennert. Inissilluavillugu Mariannap arsaq utertoq ingerlaannaq illuanoorpaa inoqanngitsumut. Taamaasillutik KTV 21-raarput. Aallartitsissaaq Nassiaq Larsen. Aamma nummer 10 anivoq. Karla Agnete, iserlunilu nummer 12. Nukakkuluk Larsen. Inuusuttuarartatik isaatippaat KTV-ermiut. Ai, illuananngitsuulaarlugu arsaq sisamariarneqarmat. GSS 2 pointimik pissarsipput, 9-20. Kivitsisartua Heivariat aallartitsilerpoq Heidi. Erina Danielsen. Taamaasillugu aamma illuatungaani Nukannguup 3 meterminngaanniit arsaq sakkortuumik patikkaluarpaa. Tre angilaarnini iluaqutigalugu taamaasillugu arsaq iluatsillattaarunarpaa. Arsaq nitsersimammat KTV-imut pointi tunniunneqarpoq. Aallartitsissaarlu. Marianne Kreutzmann kivitsisartuat. iluatsillugu. Anna Maria. Inorsilaannguarlugu. Ja. 22-9. Akunnalaartunngaamik takissusilerlugu. Ja, aamma taamatorluinnaq. Ja. Ja. GSS-imi nummer 3. Naajannguaq, naamik. Nummer 3, Anna Maria Vang Møller. Nej, uanga kukkusaqattaarpunga atini. Heidi. Heidi. Lennert. Iluatsinngitsooraa. Aamma KTVI-minngaanniit illuanoorneqarnerani taamaasillugu KTVI. Una immikkoortoq siulleq pissarsiarivaa pointit 25, GSS 2 qulingiluaraat. Massakkut GSS-imi angutini sungiusaasoq pulaartorilaassavarput. Immaqa Susanne, immaqa Anna. Nukappi Fontain. Tikilluarit. Qujanaq. Ja, GSS sungiusaasuat. GM-i maani Ilulissani ingerlanneqartoq. Maannamut qanoq isumaqarfigivisiuk? Tassa ingerlalluaqaaq, akiuuffioqaaq, satsit tallimariartussaapput. Ajoqusertoqannginneralu suli. Aamma nuannaarutigeqaarput. Ja. Ilissi ukioq manna sungiusarnersi qanoq ingerlasimava? Sungiusarnerit tamakku kivinngikkaluarput kisianni nalunngilarparput allanik sungiusarnerulluta. Aap. Holdit marluugaluartarassi ukioq manna malunnarpoq holdi ataasiususi. Tassa ilungersunalaarsimavoq sungiusarniarneq, taarsaartuartillugu unammisartoq. Ja. Taava holdi marlunngortinnissaa ajornartuaannarsimavoq taava holdimi ataatsimi aalajangersimasumi nukittuumik sanaannarlugu. Ja, maannakkut ukioq kingulleq normu qassinngorpisi? Yes. Normu 1. Ukioq manna pointitsigut aamma soorlu ingerlalluarpasittusi. Aamma suli ajorsanngilasi. Taamaappoq tassa satsit taakkua kisittarpagut. Aappi. Holditut ataqatigiinnersi qanoq ippa? Illoqarfimmi allamukarluni nuannernerujuaannarami hjemme baanernani ataatsimoorneq pisarami illoqarfimmi allamukartilluni. Taanna nuannertuaannarpoq holdi imminut ataqatigiinnerusarami taamatut. Tassa paasinarpoq. Pissanganarpoq ulluni tulliuttuni imaluunniit unnugu unammeqqinnissarsi AVS naapikkussiuk qanoq pisoqassanersoq, AVS aamma ajugaaniartussaassammat inissinniunnermi. Takusinnaavara pointitsigut arfinilinnut pointeqartusi, I-69 aamma arfinillit. Taava AVS sisamat, aamma TVK sisamat. Pissanganarpoq unamminerit qanoq tulliuttut issanersut. Tassa arriilliallannavianngilagut aamma ilimaginngilara ilamma immaqaluunniit unammeqatigisartakkagut tunuartitiginnissaq, unammineq qaneqattaartillugu suli sakkortuliartuaarusaassaaq. Ja. Torrak pissanganaq malinnaaffiginissarsi. Una kampi aallarteqqilermat qujavugut. Qujan pulaartuulaarsinnaagavit. Unammilluarisi. Qujan. Qujan. Yes. Aatsaannguaq oqaluupparput Nukappi Fontain GSS-imi sungiusaasoq. Anføreriugunarpoq, naa, anførerinngilaat, sungiusaasuat. Sungiusaasuat. Massakkut aallarteqqipput, sat aappaat aallartitsisuulluni Marianne Kreutzmann. Tassa GSS 2-minngaanniit Anna Maria 3 meteriminngaanniit arsaq sakkortuumik patitaa KTV-kkormiut iluatsinngitsooramikku GSS pointimik ataatsimik pissarsivoq. Ai, sioqqutsilaartoorpasikkami asseeriartoq attoraluarpaa. Kisianni Nukannguaq nillernermini taamaasilluni Pipaluk siumut pissikkami taava Nukannguup 3 meteriminngaanniit patilluarlugu inissippaa. Pingaaruteqarami taakku aamma iluatsissappat imminut tusaasinnaallutik nillertornissaat. Aamma takusinnaavarput KTV-p sungiusaasuata aalajangersimagaanni nummer 5 isertinniarlugu Najannguaq Louise Simonsen massakkut arsaqataavoq. Nummer 5-imik kiateqarpoq. Ja. Taamatullu GSS 2 sætip aallartinnerani inuttat atukkanik uterfigeqqillugit taakku aallartiseqqippai. Pipaluk Kreutzmann aallartitsisooqqissaaq. Arsaq utersaarneranik atorluarlugu Maalia ingerlaannaq arsaq unammisamik paaniannut utertippaa taamaasilluni iluatsillugu. 3-2 siuarput, aallartitsivoq Pipaluk Kreutzmann. Ja. Ja. Nummer 5. Femmip patitaa qutsiartukkut ingerlagami taamaasilluni Ivalu inorsilaarlugu. Takanimi teqeqqut tungaanooramiuk. KTV 4. Sisamaraarlugu. Tassa. Aamma. Nummer 10 sooruna akunnattoqqarpasingaarami dommerip suli takutinngilaa, immaqa takunngitsoorpaa qanoq pisoqarsimanersoq. Ja. GSS 2 pointimik pipput, 3-4. Aallartitsisuulluni Ivalu. Massakkut aallartitsisooq femmi. Najannguaq Louise. KTV-minngaanniit. Anisillugu. 4-5. GSS 2 aallartissaaq Anna Maria. Sakkortuumik aallartikkamiuk KTV tigulluarlugu illuanaarnerani. GSS-ip tigunerani qummoorpallaartoorlugu qilaanut attuulluni. Taamaasilluni Nukannguaq KTV-minngaanniit aallartitsilerpoq. Nummer 10, Karla Agnete, nitsinuinnarpoq patitaa, GSS massakkut angummateriataarpoq 5-6. Aallartitsissaaq nummer 10. Arsaq aappassaani attorneqarnerani tunniunneqarnera nitsinni ungasippallaaraangat akunnattoorsinnaasarami. Oqaloqatigilaarpasillutik. Iluatsinngitsuugaat KTV pointi pivaa, 7-5 aallartitsissaaq Malia Lyberth. Libero isertinneqarpoq. Milla. Ullumikkut Karla Agnete qanoruna aallartinneq ajulerpasippoq, iluatsinngitsuulaaqattaarpaa patitsillaqqittarami kampini siuliini takusatsinni. Aammami tunniunneqartartut nitsinni ungasillattaarami. Taamaasilluni akunnattoqattaarpasilluni. GSS-ip kivitsisartua Irina Aamma inorsilaarneqarami taamaasilluni arsaq unammiffiup qeqqanut nakkaannarami tigusaagaluaq KTV aallartitsorivaa Marianne Kreutzmann. Anna Maria, 3 meteriminngaanniit arsap patitaa sakkortujaarmat taamaasilluni KTV-mi iluatsinngitsoorpaa. GSS 2 arfineq-marloraarput. KTV qulingiluaarlutik suli siuaqqapput. Anna Maria patitaa sakkortunaarlugu arsap avataanut tummat, taamaasilluni KTV quleraarpoq. Aallartitsissaaq Aila Agnete. Aamma netsinut. 8-10 aallartitsissaaq Natuk. Taamaalluni iluarseriataassaaq nummer 10, KTV. Ja. Sakkukitsunnguamik inissillugu blokeritut tunuatungaanut spandimik taasakkatsinnik Pipaluk Kreutzmann. Torrallaavillugu. Ja. 11-8 namminerlu aallartitsissaaq Pipaluk Kreutzmann. Ui. Tassa KTV piareersimarsuarput. Ja, taamatut unamminermi arsamik katersisaqattaarput. Ivalu aallartitsisuussaaq. 9-11. Taamaasillutik 10-11 pointinik aniissutaasoq ataasiinnanngorpoq. Pipaluk 3 meteriminngaanniit arsap patitaa iluatsilluarmat taamaasilluni KTV aallartitsissaaq. KTV point aqqaneq-marloraarpoq. Taavalu GSS 2 quleraarlutik. Taamatullu aamma aallartinneqartoq sakkortuaartorsuarmik patinneqarluni aallartinneqarmat. Pointinnaqqipput. 13-10 KTV-mi. Uani takusinnaavarput piumasarineqartoq time out. Immaqa arlaatigut inissiilaarusullutik. Una Najannguaq Louise assut iserluarpoq. Aallartitagai aamma sakkortuut. Inuusuttunnguarpasippoq. Ja. Aallartitseqqissaaq. Najannguaq Louise. Dommeri siggaqattaarpoq. Suli sigganngitsoq. Najannguaq Louise aallartitsigami taamaammat dommeri siggaqattaarpoq. Tassa assut patitsillaqqippoq. Nummer 6, Nukannguaq. Taamaasilluni modtager 20-aluara arsaq animmat pointinnaqqipput, 14-10. Saavigai attakkisui sakkortuut assut tiguuminaatsippaat. Ja. Taamaasillutik pointinnallattaarput KTAM. 15-10 suli aallartitsisuuvoq Najannguaq Louise. Arsaq paanimiimmat arsarneq unitsinneqarpoq, taamaasilluni omserv Najannguaq Louise aallartitseqqittussaassaaq. Millamut. Taamatulli aallartitsisarnera allanngunngivilluni. Suu. Sakkortuumik takisuumik saaveqattaarpoq. Assut GSS-2 taanna akunnattoornarivaat. Ja. Ai. Alaannguasi. Ilani eqqortooraa. 11-16 aallartitsissaaq nummer 9, Anna Maria. Tassa filmiliuterput. Isiginnaartut aqqutaani inissisimammata ilaanni aalassalaartarpoq saneqquasoqartillugu. Anna Maria aallartitsisuussaaq 12-16. Malia. Patitani iluatsilluni unitseqqoraluarluni arsaq paanit paanini tummat pointinnapput 17-12. GSS sungiusaasua qanormaa ateqarpa? Claudi aamma timeouternissamik piumasaqarpoq. Ja. Massakkut suli maannamut uani sætip aappaani unammisunik allannguivallaanngilaq sungiusaasuat. Massakkut qanoq. Ja. Piniarnerpoq suli taakku atorniarpasippai. Aamma naligiinnerupput massakkut. Ja, malinnarpoq. Massakkut aamma imminut nassaariartulerami arsaqatigiittut malunnarpoq GSS aamma eqqissiinisut. Ja. Paarlakaajaappallaarunnaarput. Ja. Tassa. Tassa massakkut Nukannguaq anisikkallarlugu isertippaa Najannguaq Sinni. Nitsinuinnartoorlugu. Aatsaat isertoq. 13-17, GSS-2 aallartissaaq nummer 10, Juaannannguaq. Underhåndsserv. Arsaq portujaamik linjap tungaanut Irinap illuanuukkani iluatsilluarpaa. Arsaq iserpoq taamaasilluni GSS 14-eraarpoq, KTV 17-eraaqqasoq. Tassa pingaaruteqarami arsaq malittuaannaavinnissaa. Ja. Taamaalisoorsinnaasarami. Tips massakkut KTV tigorpikkamiuk. Ai, eqqorluarpaloruttorlugu nitsit eqquinnarlugit. 18-14 aallartitsisuussaaq Malia Lyberth. Iluatsivillugu GSS. Assa. Ingerlaannaq eqqarsaaneernermi illuanut arsaq paanikkut immaqa ajoqutaanngitsoq aap. Omservertussanngortippai. Ja. Unammisaq aappaanut. Tassa illuatungaani aamma unammisoqarami taamaasilluni arsaq takkutillattaarsinnaasarpoq. Massakkut Anna Maria 3 meterininngaanniit patitaa sakkortuumik patikkamiuk takusinnaavarput arriillisinnerani. Taava modtagerneqarnera qummungaatsiaq ingerlartukkami. Taamaasilluni GSS-imut 15, KTV 18-eraqasoq. Mette Kreutzmann patitani iluatsinngitsooramiuk, taamaasilluni 19-15 aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann. Arsaq illuanoortoq ingerlaannaq Pipaluk atorluarlugu. Etsimut patitani iluatsippaa, taamaasillutik 20-15 KTV-imut. Uani Mette paarlaanneqarpoq iserluni Arnannguaq nummer 7. Nummer 1 Marianne Kreutzmann aallartitsisorivaat KTV-imi. Arsaq uteqattaarpoq. Pingasoriarnagu illuanoortoq immaqa ulapilernerup aamma pianik. Tassa 19 qanilaaqattaarnermi tassa taamaalisarami. Ja. Mariap 3 meterininngaanniit patitaa illuanooriaraluarlugu unammiffigisaminut iluani tummat GSS pointinnappoq. 16. 16-eraarlutik KTV 20-eraqasoq. Ungasin qanoruna. Sakkortuallaanngikkaluarlugu anaallugu arsaq paani avataanut tummat anilluni taamaasillutik KTV pointinik pissarsipput. Inisseriarpasikkaluarlugu takinaartooraa. Nå. Susoqarsimanerpoq GSS-ip arsaq tiguaat. Uani takunngitsoorpara susoqarsimanersoq. Inissisimaffii. Animmanngooq. Aap. KTV-p arsaq tigusussaassavaa. Uani. Suli arsartussat piareeqqanngitsut første dommer sikkaraluarpoq. Aatsaat. Nummer 10, saavinik iluatsinngimmagu. 17-21, GSS 17-eraarpoq. Aallartitsissaaq Natuk. Arsaq illuanoortoq ingerlaannaq paani illuanut pateriakkani eqqornerlullugu 19-inuuinnarmat 18-21 Natuk aallartitsissaaq. Ja. Tassa Natuk aallartitseqqilerpoq, Natuk aallartitsinissamut piareersartarami natermik tutseqattaakuluuriarlugu taamaasillugu arsaq patillualaavittarpaa ilaanni portulaartumik ilaanni naatsumik. 19-inut immaqa qanigalugu ingerlaannaq illuanuuginnagu. Anna Maria assut patitsilluaqattaalerpoq. Ja. Taamaasillutik angummakkaluttuinnarput 20-21, suli Natuk aallartitsisuuvoq. GSS 2 iluaqutigisarpaa Anna Maria 19 saanut pigaangami. Ja, assut malunnartarpoq. Ja. Akivaa. Illuanni taamatut KTVI-mi nummer 3, Najannguaq Louise. Najannguaq Signe. Sinni. Katillualaavillugu KTVI 22-raarput. Nummer 9, Nassiaq, aallartitaanitsinnut nitseqquinnarlugit taamaasillutik GSS. 21-22, KTV sungiusaassua Miki Willumsen. Unikkallarnissamut kissaateqarsimammat 30 sekundimik periarfissaqarpoq arsaattumik oqaloqatigilaarnissaa. Immaqa illuatungaaniit qaalaarutsigit unammipput. I-69 unammillugu TVK. I-69 siulleq pissarsiarisimavaat, massakkut sætip aappaani ingerlanerani ingerlappaat 3-24 I-69-imut. Massakkullu GSS 2 aallartitseqqilerpoq. Aallartitserissallugu Ivalu Mathiassen. Mathiassen. Illuatungaani I-69 immikkoortoq aappaa pissarsiaravaa. Angutini. Ai, illuanuunngilaarluni. 23-21 KTVI siuarpavoq, aallartitsisuussaaq nummer 6. Nummer 5. Og nummer 5. Najannguaq Louise. Najannguit sanileriit marluugamik. Ja. Tassa Anna Maria patitani iluatsilluarlugu. Tassa uani unamminermi assut unammillualaavittaqattaarpoq. Unammilluartorujussuuvoq. Ja. Tassa iluatsitaa amerlappoq. Ja. Tunuarami qanormita sunniuteqassava? Ja. Aamma arsaq aallartitani sakkortunaarlugu paani avataanut. Taamaasilluni 24-22 aallartitsissaaq nummer 6, Nukannguaq Egede. Iluatsillugu Anna Maria tiunerlutaa taamaasilluni paani avataanut pimmat 25-22 KTV sætip aappaa pissarsiarivaa. Ja. Tassa massakkut KTVI immikkoortut marluk pissarsiarivaa, taava unammineq pingajuat tassani apeqqutaalissaaq. GSS aatsaannguartut arsarluarnerat pitsanngoraluttuinnassappat imaassinnaavoq immikkoortut pingajuat pissarsiarigaat immaqaluunniit KTVI taamatut ingerlaannartoq, taamaasilluni taava aamma KTVI ajugaasinnaalluni. Ja, suli periarfissaqarpoq. Ja. Unamminermi ajugaanissaminnik. 2-0 kinguaqqagaluarluni aamma angummateqqittoqarsinnaasarami. Ilaana. Qanormaa taasarparput volleyball silarsuaani. Ja. Den berømte tredje sæt. Ja. Ajugaalernermi sin qanoq kalaatitaas tarneq immaqaas. Taamatut inissittoorluni tassa pingajuat pissarsiarigutsigit tassa ajugaasuugut. Taamatut eqqarsarneq. Ja. Aamma taamatut eqqarsanngikkaluarluni qanoq pinerpoq. Qanoq pinerpoq taamatut ilisarami. Ja. Taamaasilluni iluatsinngitsoorneqarsinnaasarluni. Naggataatigut femte sætittariaqarluni. Ja. Pissanganaq, tredje sæt qanormita allannguiffigineqassanerluni imaluunniit taamatut aallarteqqinniarnerput. Una KTV aamma pissanganarpoq, tassami 3-0-imi ajugaaniavinnersoq, pointit kisinneqassappata taanna pingaaruteqalersinnaagami imaassinnaavoq sungiusaasuat aamma taanna angorusukkaa. Ja. Kisianni malunnarpoq kampip siuliini takunngisagut inuusuttani isertillattaarai. Aamma iserluaqaat. Ilaana. Arsarluarput. Taavalu aamma aallartitseriaasia aamma allaanerugami. Suu. Uku siuliini, uku unammeqataasuni allaanerullutik. Taamaalilluni aamma unammisai aamma aallartitseriaasia aamma ilikkarniaqqaalaaramikku. Ja. Tassa taanna ilaa aamma pingaaruteqalaartarnermut unammilluni. Inuit unammeriikkaat nalunngisaq qanoq iliuuseqartarnersut. Allanut isertitsilaarneq allannguingaatsiartarami. Ja. Soorlu malugineqarsinnaavara aamma Nukannguaq Egede aallartitsilermat GSS-iminngaanniit suaarpallattoqarpoq sakkortuut. Taava kisianni Najannguaq Louise aallartitsileraangat nilliasoqarpalunnik ajorpoq. Ja. Tassa immaqa nalornigamik. Ja. Qanoq aallartitseriaaseqarnersoq. Pissanganaq. Ja. Tredje sæt aallartilertoq takusinnaavarput KTV-minngaanniit aallarteqqaarnikoq Aviaja iserteqqippaa. Første sætimi unammeqataasut massakkut nummer 12 aamma isersimavoq. Taanna Nukakkuluk Larsen. Malia, nummer 7, nummer 10, Karla Agnete, nummer 8, Pipaluk. Kivitsisartortik atuinnarpaat. KTV-imi. Suu. Ja. Aamma taamatulli Nuuk. Ja, iluatsillugu. Arsaanngunngeriakkani paani illuanut tummat taamaasillugu pointit siulleq GSS pissarsiarivaa. Tassa første sætimi aallartinnermisut ipput GSS 2. Ja. Johanna GSS nummer 10-miittoq aallartitseriaasia allaanerusarami. Ja. Sinneri overhåndsavimik taasartagaat patillugu arsaq. Taamaalluni aamma sakkortussuseqarsinnaasarluni. Massakkut KTV aallartitserivaat Heivariu. Marianne. Aali inissilluavillugu. Akunnattoortipasippai unammisut marluk. Takisuumik itsip tungaanut. Oqaloqatigilluanngitsoornermikkut paatsooqatigiipput taamaasillutik Marianne Kreutzmann aallartitseqqissaaq 2-1-imik siuarput. Tassa Erinaminngaanniit arsaq tunniunneqaraluartoq Miitimut iluatsinngitsoormat massakkut taava KTVI pointinik pingasoraarput GSS-ip ataaseqarluni. Aamma aallartitaa akunnattungaammik sakkortussusilerlugu nitsit qulaatilaalaarlugu. Millap angumerinngitsoorlugu GSS, KTVI pointinnarlugu. 4-1, tredje sætimi aallartilluarpoq KTVI GSS-imut sanilliullugu. Suli angusinnaarujussuuaat. Ila, ila. Anna Maria, assut patitsillaqqippoq, 3 meteri tunuaniit sakkortujaamik. Ja. Inissilluavillugu. Iluatsippaa 2-4. Aallartitsissaaq Irina. Aamma Anna Maria pissillaqqilaartoq kisianni. Suu. Irinap aamma suli aallartitsisarnini iluatsittaqattaarpaa. Massakkut GSS pingasoraarpoq. KTVI sisamaraarluni. Aamma taamaasillutik aallartitani Irinap iluatsimmagu unammisut naligiilerput. 4-4. Arsaq sakkukitsunnguamik natuut. Spandimuugakkani iluatsillugu. GSS siuariataarpoq 1-4-mik kinguaqqallutik massakkut 5-4-mik siuarput. Aallartitsisuuvoq suli Irina. Irina aallartitani Anisittooramiuk massakkut KTVI tallimaarluni aallartitsisorilerpaat. Karla Agnete. Karla Agnete iluatsinngitsoorpaa aallartitani. Taavalu Mette Kreutzmann GSS-2-minngaanniit aallartitsisorilerpaat. Anna Maria smassernerarigaluaq nitsinut tummat, nitsinuuginnarmat taamaasilluni KTVI aallartitsisorilerpaa Pipaluk. 6-6. Ai, nitsi. Aammalu iluatsillugu. Ja, nitsi attulaannguarlugu paaneqeqqanut. Aamma massakkut allamut. Qanoq qassu allamut ima arsaq aallartikkamiuk taamaasilluni Pipaluk aamma pointinnartarpoq. Tassa taanna aamma allanngorartitsilaarneq. Ja. Ila allanngorartitsilaarneq. Unammisuulluni aamma. Malunnangaatsiarpoq aqulluarpaa aallartittakkani. Pingaaruteqarami qanoq arsaq aallartinnerlugu, patinnerlugu aallartitsinermi. Ilaanni qummoornera pukkinaalaarsimagaanni akunnattoortoqarsinnaasarami. Ja. Massakkut Pipaluk aallartitseqqilerpoq. KTVI 8, GSS2 6, pointinnerivaat. Aallartittani aamma sakkortunaarlugu unammiffiup avataani tummat massakkut Natuk GSS2-minngaanniit aallartitsilerpoq. 7-8. Malia. Sakkortunngitsumik arsaq inissillugu itsinni taasartakkatsinnut. 9-7. KTVI siuaqqippoq. Aallartitsissaaq Aviaaja. Naatsumik inersilaarlugu liberoat taamaasilluni arsaq illuanoornani pointimik peqqipput. 10-7. Tamatumuuna aallartitani sakkortunerusumik taava tunumoornerullugu. Ja. Ai, assortuavissugu. Juaannannguaq Lennart. Nuannersuataaq. Ja, aamma assortualaavikkamiuk. Suu. Taamaasilluni KTVI unammiffiata iluani tulluni. Arsaq uteqattaarpoq. Ja. Taamaattoq aamma unammisut rolinilliarpaluttarput. Uisakajaarpallaannginnissaq piniarlugu. Suli arsaq ingerlatippaat. Ja. Marloriaannarlugu ilaasa uterteqattaarpaat. Akiuullualaavissarput illugiillutik. Ja. Assut. Ai. Patilluaruttarlugu modtagning. Arriillisinnaaneq takusinnaavarput aamma kineq. Tamarmik imminut utaqqerpasikkamik. Ja. 11-8 aallartitsissaaq nummer 12, Nukakkuluk Larsen. Angumeralugu pannakaamik taasakkatsinnik. Assut tiguseriallaqqippoq Aviaaja. Ja. Malia boltitaninitsi eqqaaraluarlugu baanimut. Arsartut eqqorluinnamariaat. Touch out taama taasarpaat. Aa, iserpoq. Taamaasilluni 12-8. Akunnattoorluni arsaq tigoriaraluaramiuk. Ja. Taamaasilluni aamma attoqillaannartut illugu. Karla Agnete saamimminik. Arsaq illuanukkani iluatsillugu pointimik pissarsipput. Massakkut 13-8, GSS sungiusaasuat unikkallarnissamut piumasaqarpoq. Taamatut unikkallarnermi aamma imminnut oqaloqatigiippallalaartarpugut soorlu. Immitsinnut kaammattoqatigiilluta siunnersipallalaarluta. Sungiusaasut immikkut oqalunngikkaangami. Taamaallaat aamma qiimmallaqqittarluta pisarpugut. GSS hold to utaqqigamikku suli Kangaamiormiut KTAS-i baanimut isereeraluartut. Aallartitsinissaminut piareeqqavoq Nukakkuluk Larsen. 13-8. Nuutsitsiusani iluatsinngitsoorlugu. Eevariat angumerisinnaannginnamiuk baanimut avataanut tummat pissarseqqipput. Nukakkuluk Larsen aallartitseqqissaaq 14-8. Anna Maria patitani iluatsillugu. Touch imaluunniit modtagning animmat. 9-14. Anna Maria aallartitsissaaq. Tassa aamma KTAS-imi arsartunik aamma allannguisoqarnikuusoq malugineqarsinnaavoq Nukannguaq Egede. Imaaqqasuersaartinneqarluni paarlanneqarnikuuvoq. Massakkullu Maliap aallartippaa. Akunnattuunganartumik inissilluaavillugu Karla Agnete sakkukitsunnguamik. Ja. 3 meter tungaanut. 16-9, GSS arsaattuminnut paarlaavoq. Mette nummer 5 anilluni. Nummer 7 iserluni. Dommeri siggartarnera nipikikkami illuatungaanilu dommeri siggartarnera nipitunerungaatsiarluni. Paatsooqqatigiilaartarpasipput immaqa siggarsoralugu. Maliap aallartitannitseeqqorlugu iluatsippaa 17-9, tassa pissanganarpoq tredje sæt. Ja. KTV ajugaaffigissaneraa. Malia arsaq patitani sangusoortillugu taamaasillugu GSS-ip unammiffiata avataanut tummat massakkut GSS aallartitsorissavaa Juaanannguaq Lennert. Juaanannguup aallartitseriaaseq allaanerusarluni. Tassa immikkoortup aappaani Anna Maria arsarluartorujussuuvoq massakkut unamminera appakaalluttutut ippoq. Ja. Kukkullattaalerluni. Ja. Aamma malunnarpoq paarlaaqqipput KTV-mi anivoq nummer 7 Malia Lyberth iserluni nummer 9. Nassiaq Larsen. Ja, aallartitsivoq Marianne Kreutzmann, kivitsisartuat. Malunnarpoq aamma KTV-p sungiusaasuata inuusuttani atullattaarai. Ja. Pointinik siuaqqanertik aallaavigerpasillugu. Taamaakkami aamma pingaaruteqarami unammersuarnermi periarfissaqartilluni taamaattoq inuusuttuaqqat isertittarnissaat taamaalilluni aamma misilittagaqaleriartuaartarami. Ja. Imannak takuarput Irina aallartitsisoq Annitsi eqqorigaluarluni baanami. Aviaja Kreutzmannip arsaq patitani iluatsimmagu. KTVI nitteneraarpoq. GSS 2 aqqanilaarnikuulluni. Arsaattumini paarlaaqqipput nummer 3 iserluni nummer 4 anilluni. Arsaq anisimasutut takusinnaannginnakku uanngaa. Ja. Tassa anisutut imaattorpaa. Dommerit. 12-19. GSS 7. Arnannguaq Thiesen aallartitsereerpaa. Iluatsinngitsoorlugulu. KTVI massakkut aallartitsereerpaa. Nummer qassiuna, skærmina 8. 8. Pipaluk Kreutzmann. Arsaq. Qanoq 3 meter tunuatunginnguani tummat GSS pointimik pissarsipput. Aallartitsissaaq Natuk. Tassa arsaq patinneqartillugu nitsi attulaarlugit illuanooraangami taava akunnattumik sukkassuseqalertarami. Ja, ja. Taava qanoq qisuariarfigissanerlugu nalorninartarluni. Ja. Paarlaapput, iserput nummer 8, Pakkutaq, anilluni Natuk. Saavimi atorniarpasippaa. Aamma nitsinuinnarlugu. Massakkut KTV aallartitsissaaq Aviaja Kreutzmann. 21-13. KTV-minngaanniit arsaq aallartinneqartoq Millap akunnattoortigalugu taamaasilluni Pakkutap aappassaaneeriarlugu iluatsinngimmagu KTV 22-raarpoq. Irina Pakkutaq anillaqqikkami. Kivitsisartua. Aa, immaqami. Kukkusimasungaana. Taava overrakkakkut dommerit takutippaa. Aatsaannguaq TVK aamma I-69 angutini unammipput, tassa najugaa I-69 3. Taamaasilluni pointinnappoq KTV 23-raarluni. Aviaja aallartitsivoq aamma nitsinut. Massakkut 14-eraarput, GSS aallartitsissaaq nummer 3, Henni. Pipaluk. Ja. 3 meteriminngaanniit Pipaluk patilluavippaa. Taamaasillugu takanani unammiffiup teqeqquata nalaani pisillugu. KTV 24-raarpoq massakkut iluatsissappat immikkoortut pingajuat pissarsiarisinnaavaa. Iluatsinngippat suli GSS periarfissaqarsinnaavoq. Ja. Kisianni taava kukkunngivillutik. Ja. KTV angusariaqassavaat. Ja. Nummer 12, Nukakkuluk Larsen. Kampip tullia tallimat aallartittussaagaluaq ilimanaq kingusinnerusukkut aallartissasoq. Pissutigalugu kampip siulii naligiittaqattaarfiusut piffissami nikisitsilaarmata. Dommerit taanna aalajangertarpaat kampip tulliat qanoq qassinut aallartinneqassanersoq, taamaattoq uagut nalimmassarujussuussaagut. 24-14. Arsaq anilluni taamaasilluni KTV E-25-eraarpoq, 3-0-imillu ajugaalluni. Oqaluit. Ajutoorput. Pissanganarpoq qanoq dommerit isumaqatigiissanersut kina arsarluartutut toqqassanerlugu. Unammisut utaqqipput dommerit siggarnissaannut, siggaraangat aatsaat qujajartortaramik. Tassa massakkut unamminerni GSS sisamaraarluni unammiami suli GSS 2 suli pointinnanngillat. Taava KTV E tallimariarlutik unammereernermi katillugu pointit arfineq-pingasut pissarsiarivaat. Arnani unammisussaq GSS 1 Aasiaat Volley, tassani aamma pissanganassaaq. Unammisorlu kikkut ajugaassanersut. Ja, tassa aamma ajugaaniuttussaassapput. Ja. Aasiaat. Arsarluaraangami arsarluartaramik ilaa. Aamma periarfissaqaruniarunik aamma taanna isumaqarpoq. Kisianni uani GSS 2 0 pointeqqagami. Normu femioriaannaapput. Normu. Ja, tassa pingaaruteqarpoq ajugaassallugu. Pissanganaq qanormita pissappat. Taava uani tulliani aallakaatitassaq tassa angutini. Angutit unamminerini GSS AVS taanna malinnaavigineqassaaq. Allanngorsimanngikkunik. Allanngorsimanngikkunik. Aana uani takusinnaavarput. Naamik, arnanik aallakaatitseqqittussatut allaqqavoq. Kisianni, okay, pingaarutilinnik aallakaatitsiniarlutik aalajangernikuugamik paasissavarput kikkut aallakaatissaneraat. Ja. Naliliisussat qaffasikkamik tamarmik. Toqqaareeriarpata aajukkua dommerit suli oqaluukkamik toqqaareeriarpata. Suli arsarluartumik toqqaanngillat, pissanganassaaq kina toqqassaneraat. Aalajangersimagami aana første dommeriusoq. Nerrivianneqarpoq. Tassani takussavarput, imannak tusaassavarput, toqqareersimanersoq. Aperissaaq. Ja. Aatsaannguaq arnani unammisut KTV E aamma GSS 2, KTV E ajugaavoq 3-0-nik. Tassani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaavoq KTV E-meersoq nummer 1, Maja Kreutzmann. Yes, KTV E kivitsisartua 15 spilleritut toqqagaavoq. Massakkut unikkallalaassaagut, kamp tulliat aallartinnissaa uani TV-kkut takutinneqarumaarpoq. Qujanaq isiginnaarassi. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.